my YouTube channel. Jadi untuk di videoku kali ini aku bakalan buat Idul Adha squishy tag. So bagaimana videonya, langsung aja let's get started. Walaupun ini gak Idul Adha, tapi supaya lengkap gitu video aku, jadi aku buat. Sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa buat di like, comment, and share, dan jangan lupa buat di subscribe, dan jangan lupa bunyiin loncengnya supaya kalian gak ketinggalan video baru aku lagi. Pertanyaan yang pertama itu squishy hewan kurban. Buat itu aku pilih ini. Itu alpaka, dia kayak sapi atau domba gitu. Next, buat pertanyaan yang kedua, squishy warna putih atau krim. Buat itu aku pilih ini. Aku pilih warna putih karena kan sapi kan ada warna putih, ada warna krim. Jadi aku pilih putihnya dari sini. Ini ada teksnya. Next, buat pertanyaan ketiga itu squishy warna coklat atau hitam. Oke guys, kalau ada suara black sound kereta, ini aku pilih coklat. Aku ini di sini. Aku ngambil coklatnya dari sini. Pertanyaan keempat, squishy warna merah. Karena kan kalau kenapa warna merah? Karena kan kalau sapi atau apa dipotong kan dia tuh kayak ada darahnya gitu. Itu makanya dibilang warna merah. Buat itu aku pilih nih. Aku ambil merahnya dari sini. Itu kayak ada suara hujan gitu, masih hujan. Pertanyaan kelima, squishy yang besar. Buat itu karena kan kalau lembu atau apa itu kan pasti besar kan. Itu aku pilih ini. Ini kan pasti besar gitu. Ini udah besar gitu. Next, pertanyaan keenam, squishy yang pernah kamu bawa waktu sholat Id. Buat itu aku pilih ini. Maaf ya guys kalau ada masih hujan, soalnya ini hujan gitu, lebat hujannya. Ini aku pernah sih bawa. Pertanyaan yang ketujuh itu squishy yang akan kamu bawa saat takbiran. Buat itu aku pilih ini. Ini tuh pernah sih aku bawa, tapi pas jalan-jalan gitu, pas Idul Adha, pas sholatnya tuh. Yalah. Pertanyaan ke-8 itu squishy makanan. Buat itu aku pilih ini tuh kan kalau daging kan pasti kan dia tuh kayak makanan gitu kalau diituin. Next, pertanyaan ke-9, tahun ini kalian kurban apa? Kalau aku sih kurban lembu atau sapi gitu. So itu dia Idul Adha squishy tag-nya. Maaf banget kalau jelek, soalnya ini lagi hujan. Jangan lupa buat di like, komen, dan jangan lupa buat di subscribe, bunyiin loncengnya supaya kalian gak ketinggalan video aku. Bye.